أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 14 tarík, 12 mac, 2025. Aijja din óilde roibar. Onorár muúntu Arkanor bútore duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé Mog bagi loiyaré Mondur uttóre Mog bagir gáñthir uore hámla solaiyé de ARSA torfóttun, hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi aró de asé military council or torfóttun din bodin de asé pablik ókkolor uore ar Mog bagi ókkolor uore hámla soladde, beca beci pablik ókkol nuksan ódde, hínor babote din bodin abas ókkol tuledde pablik ókkole, civilian ókkole, hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi arekkán de asé goto háliya binna ziyán niki 6:30 baze lóti 7:30 baze man foijjonto ARU r party loiyaré Mog bagi loiyaré lorai soille de asé Diyam mazé, Mog bagi loiyaré de asé Botari elakar mazé zin lorai soille de asé, maramari soille de asé. Hín de asé Bangladecor kessú estániyo manúic ókkole Rohingya koumor átiyar dóijje de party biyakkúlunor uore de asé tará hodún elzam ókkol lagadde, hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi hás gorí aró Bangladecor Botari elakattún de asé dhoilla dhoilla sisbis ókkol Mog bagi ókkololla de asé saman ókkol lizadde. Héndilla de asé din bodin de asé Bangladecor BGB r átor mazé, Bangladecor sorkaror átor mazé din bodin dóra hádde, hínor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorír. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé zibá Arkan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor mujahidin party asé, Rohingya koumor azadilla buliyaré, Rohingya koumor hókolla buliyaré, Arkanor zobinor mazé Islamore kayem goríbolla buliyaré zibá lorai goredde asé Mog bagi loiyaré, jihad goredde asé. Toi híba loiyaré de asé goto háliya, toi híba loiyaré de asé Mog bagi loiyaré fight óiye, maramari óiye. Toi ek dinor mazé duwá óiye de lorai. Lorai ónor zoriya ziyán Mog bagir gáñthi ókkol, uggúa de asé 20 zoinna party Mog bagir, ar uggúa de asé 10 zoinna party. Toi Mog bagi ókkole de asé ar mujahidin ókkole ARSA r báiyainde dekí. Dekónor fore ar de asé 10 zoinna party híbare de asé ARSA r torfóttun de asé hámla solaiye, 20 zoinna party r hámla solaiye de asé, hín de asé zin gáñthi ókkolor, zin military sorkaror torfóttun tará gáñthi ókkol kobza goijjé de asé, Bormar zalem sorkarottún. Toi hínor mazé accíl héndilla kessú manúcor 20 zonor uore Arkan Rohingya Salvation Army ttún hámla gorónor zoriya toi hozon mora giyé, hozon mora no za, aijjó clear bábe híyan de asé niri no óiye. Toi de asé Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttun de asé kamiyabi óiye de híyan de asé furafuri añárar mujahidinor torfóttun, sáti maidor torfóttun hoiyé de dehá zar. Toi ar uggúa zibá Mog bagir de asé 10 zoinna party asé, híba de asé dhoilla dhoilla sek goríbolla buliyaré hoddúror mazé ki asé, hon zagar mazé ki asé, hín sek goríbolla buliyaré neille, zin niki awam pablikor hás ókkol fidiyaré neille, kintu de asé tarár théngor mazé, fottí zonor théngor mazé de asé zuta asé, zin niki sorkaror zuta, ar de asé taráttu fottí zonottún de asé hór berai berai de asé fiskol ókkol, gan ókkol asé. Hítarar uore Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttun hámla solaiye hén iyaré hoiyé de dehá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé zin mujahidin ARSA asé, hítara din bodin Rohingya koumor hókolla buliyaré, Rohingya koumor azadilla buliyaré ham gorí zar. Héçe de asé ar uggúa Rohingya koumor party, zibár ARA buli hoiyaré asé, Mastor Nobi Hosen. Toi híbar torfóttun ziyán Bangladecor Botari elaka, Waikkemor elaka asé, híyanor mazé de asé Mog bagi ókkolor berekor uore, Mog bagi ókkolor de asé fara gór ókkol asé de, hínor uore hámla solaiye. Hínor uore hámla solanor zoriya hoddúr kamiyabi óiye, hoddúr kamiyabi no, híyan de asé aijjó clear gorí sáf gorí zana no za. Kintu Bangladecor estániyo manúic ókkole zin Waikkem elakar mazé bosobas gorí de manúic ókkol asé, tarár torfóttun hoódde zin Rohingya koumor party ókkol asé, híne Bangladecor hékultún, Bangladecor Botari elakattún zin diya ókkol asé, hínottún de asé Bormar hékule Mog bagi ókkolore maredde, hén hoiyaré Bangladecor kessú manúic ókkole midiyare de asé interview dite dehá zar. Toi hás gorí de asé Allar waste añára Rohingya koumor zin oinno partyr báiyain asó, añára onorare muhábbot gorí, onora añárar koumolla ham goródde óile onorare bekkúnore ador gorí hás gorí. Allar waste fura zatir bodnam hom goríyaré, fura Rohingya koumor bodnam hom goríyaré ham no goríba. Ham ekkán goríbar age báfi sinti goríba. Toi aró de asé maramari goríbar somot de kessú hotá ókkol baire de asé, hínor mazé de asé dhoilla dhoilla group ókkolor nam dóijje. Toi Allar waste faro de óile héndilla no goijjó, onora zarginte maro. Ettefak zodi no faro de óile, ze zinti faro hínti de asé Arkanor ducmon zibá zalem sorkar accíl híbare de, ar de asé ehónor thaimor mazé zibá Arkanore dokol goijjé de asé Rohingya koumor hók gorí, Mog bagi ducmone bagi, híbare de asé Arkanor zominottún niyalaibolla, hálak goríbolla de asé cesta goró. Toi din bodin de asé añára Rohingya koumor de asé kessú kessú zagar mazé nam ói aiyér aiyér, kessú kessú zagar mazé nam ói aiyér uçér, Arkanor mujahidin ókkole Rohingya koumor hókolla buliyaré, hítarar decót abbar firi zaibolla buliyaré beci kucíc ókkol gorér Rohingyar nojuwan bahádur fuainde. Toi hás gorí uáno sóiyi, kessú kessú thaimor mazé maincé nam goríbo, kessú kessú thaimor mazé bodnam goríbo. Zibá niki Mog bagir uore ARA r báiyainde hámla goijjé de, lorai goijjé de asé, híba de asé Bangladecor Botari elakat ónor zoriya, ar de asé Bangladecor kessú hañsar mazé de asé guli gula zonor zoriya, Mog bagiye maijjé de óile de Rohingya koumor uore taráttu cúba aiyé, kiyólla añárattú kessú nái de, sób somot ze honó ekkán zodi hosúri ó, añárar fiçor uore, añárar gaar uore tuli di, añárar zatir uore. Beca beci zagar mazé endilla sobut asé Mog baiyir torfóttun, ar zalem sorkar táiteyó, ziín niki Bangladecór estániyo manúic ókkolor uore de asé lonc ókkol, bum ókkol aiyóre foittó goi, Bangladecór manúic ókkol de asé nuksan óito. Yahá tok ke Bangladecór BGBr théng foijjonto siri giyé goto macor mazé, onora fottí zone zano de óibo. Tobiyó de asé taráre elzam lagaileyó, taráre hín de asé honókkan elzamoré nolo. Te añára Rohingya koumor zodi honókkan elzam lagai de óile, honókkan zodi hotá hoi de óile, híyan beci boddo ói zagói. Te añárar bútore zodi ze honókkan zodi golti óile dua saile mithá felon sa, bekkún musolman hásiyote. Te de asé añárar koumoré de asé añára saf diyaré hotá hoó. Ziín niki hás gorí dhoilla dhoilla partir báin diyó, to añára Arkanot zaibolla buliyaré, añára Bangladecór zobinor mazé bout bosór táki cúkuri, alhamdulillah, Bangladecór estániyo manúic ókkole añárar táibolla zaga diyé, añárar táibolla de asé sahara diyé, beca beci cúkuriya, Bangladecór sorkarore Allar hañsé cúkuriya zanai. Te hás gorí de asé din bodin Arkanor zobinor mazé lorai gorór, alhamdulillah, ze zintí faro hintí de asé ducmon bagi Mog bagire dafo. Te añára acá gorí ziba Rohingya koumor átiyar dujjé de partir bútore ARA asé, híbar torfóttun de asé special bábe de asé Bangladecór sorkarore message lekíyaré zanaiba buli añára acá gorí. Te Rohingya koumor torfóttun zodi átiyar zodi guli gula no aile de Rohingya koumore bazai di fare, kiyólla añárar fit norom de tolla. Te hás gorí de asé añára acá gorí onora de asé special bábe Bangladecór sorkarore buzai diba buli. Te hás gorí Bormar bútore military councilor torfóttun de asé plane loiyaré jet plane ókkol loiyaré hámla gorónor zoriya beca beci din bodin de asé awam pablik ókkol morot de dahá zar, beca beci gail ódde dahá zar, héçe bútore de asé añárar koum miyailla zuailla asé. Te hás gorí de asé zendilla niki zalem sorkar ibe Rohingya koumore yar age zulum goijjil, nahók, yar age zendilla niki am fam bábe de asé musolman ókkolore kotol goijje, héndilla de asé awam pablik ókkolore yá de asé am fam bábe hámla ókkol salar. Te military torfóttun Mog bagi ókkolore marer buli hoiyaré héçe de asé beca beci awam pablik ókkol hóti ódde, nuksan ódde dahá zar. Military loiyaré de asé Mog bagi loiyaré de asé baziyaré tara tara mone hoile dóngco ói zagói, hálak ói zagói, Arkanor zobinottún de asé mithi zagói, añárar loiyaré de asé hín loiyaré honó taluk nai. Hétara mori zaile añára perecani goríbar kessú nai. Te hás gorí de asé añárar ducmon óilde dinúa uggúa zalem sorkar, ar uggúa de asé zalem bagi ziba asé ehón terrorist híba. Te hás gorí mazor dormiyanor mazé de añárar koumine duk fa, añárar koumine ocánti perecanir mazé táke, Arkanor mazé Mondu Busidar asé, hínor mazé de asé Mog bagir torfóttun zulumor mazé asé, ar de asé ziín Sopur asé, Sopuror hé elakar mazé de asé military councilor torfóttun de musolman zulumor mazé asé de dahá zar. Hás gorí Arkanor zobinor mazé zedún musolman ókkol asé, taralla buli Allar hañsé dua goríba. Te aró Bangladecór border elakar kessú manúic ókkole, Teknaf elakar manúic ókkole, ziín niki Mog bagi ókkololla suru saman ókkol, dhoilla bodhoilla cis bis ókkol loi zaibolla buli aró kucíc gorédde asé, hítarare din bodin de asé Bangladecór sorkaror torfóttun úciyari ókkol dedde dahá zar, ar de asé tarare din bodin de asé dórodde dahá zar. Te hás gorí Mog bagilla buli aró beca beci ration ókkol, soil fat ókkol, tel ókkol loi zedde dahá zar. Din bodin añára acá gorí Arkanor zobinor kessú manúic ókkol ódodore ziín Bangladecóttun cis bis ókkol loi zedde hínor mazé kessú manúic ókkol sáñt dedde asé. Allar waste ziba Mog bagi asé, híba de asé 2024or mazé masum ókkolore de asé doriyar soror mazé de asé cóhid gorí félaiye. Cót cót masum fuaindóre de asé, musolmanor fuaindóre de asé Mog bagi doriyar soror mazé de asé drone hámla gorí aró de asé manúic ókkolore mari félaiye. Onora hínore monot gorí aró óile Mog bagire support no goríba, onora Mog bagire de asé modot no goríba buli añára acá gorí. Hás gorí de asé Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttun din bodin de asé Rohingya koumor dhoilla dhoilla gurufar báin ziín asé, hítarare dawot ókkol dedde dahá zar, alhamdulillah. Añára acá gorí ziín mujahidin ókkol Arkanor zobinor mazé kucíc gorédde asé, tarár fúañti añára Rohingya koum zedún así, hédune hók edde no hók onora bekkúne forok gorí faror, onora bekkúne sini faror. Toi hás gorí hókkor fúañti de asé Allah asé, hókkor fúañti sáñt diyaré de asé, ziín niki Rohingya koumor azadilla buli aró kucíc gorédde báin ókkol asé, mujahidin ókkol asé, tarár fúañti fottí uggúa báin de tarare de asé fottí ekkán cis loiyaré modot goríba buli añí acá gorí. Toi Bangladecór refugee campor mazé hókkani ulama ekram ókkole de asé din bodin Rohingya koumore jihador dawot ókkol der, mujahidin banaibólla buli aró beca beci kucíc ókkol, mehénnot ókkol gorédde dahá zar. Acá gorí onora ulama ekram ókkolore follow gorí aró ziín ulama ekram ókkole Kuran edde hádisor hotá ókkol hoódde hínore onora amol goríba buli añára acá gorí. Allah pake añáre yó onorare yó fottí zonore Arkanor zobinot zaiyaré de asé, Mog Bormar loiyaré de asé, musolmanor ducmon ókkol loiyaré de asé, lorai gorí faribólla, jihad gorí faribólla kobul gorók. Añár hotá eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.